Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Meninggal dalam keadaan berzikir, meninggal dalam keadaan taat, meninggal dalam keadaan beristighfar, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Kita niatkan pahalanya kepada Allah guru besar kita Al-Fatihah. Kemudian korban yang telah terjadi tragedi semalam, mudah-mudahan insya Allah mereka semuanya kelak di akhirat bisa berubah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama ayat semua kita menghadap kiblat, kita mengakui dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Mudah-mudahan itulah membuat Allah jatuh cinta dengan hamba yang berkorban. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah jatuh cinta dengan hamba yang berkorban. Yang kedua, Allah yuhibbul mu'minin ala mu'minin.